Ozordi, mon annan plezir pour akeyir Msye Paul Chow. Byenveni, Mr Chow, dan progranm. E zisteman, mon premye kestyon, letan nou koz lo pri lavi, nou konnen ki sa i afekte tou dimoun, gran mazorite nou popilasyon. Eski i byen sa statement ki ganny fer? Akoz taler i annan dimoun in anvoy mwan en SMS, i dir, Jules, eski i annan keksoz ki sa gouvernman i fer ki pe marse? Mon pa konnen si nou pe dir ki tou keksoz gouvernman i fer i mal. I annan dimoun ki deza dir pour dir nou kritik tro bokou gouvernman. Letan nou pe dir gouvernman, nou pe dir tou striktir Leta. E alor, mon kestyon se, eski i korek sa statement pour nou dir ki pri lavi Sesel i o e i pe monte? Wi, nou war li toulezour parski i mezire menm la, statistik, Departman Statistik ki al fer bann resers toulezour, i aste marsandiz, baze lo en basket of goods ki en fanmir average i fer, pour li konnen ki mannyer sa bann pri i marse. E nou war pour dir bann index ki zot prodwi, i montre ki i pe monte depi, si ou retourn deryer, ler ti fer reform 2008, ziska ler la, dernyen lannen la. Pri, dapre sa index, kou lavi in ogmant par 100%. 2007 ziska 2017. 100%. 100%. Me sa en logmantasyon tre signifikan. Tre serye. Me selman prezan nou gete konbyen saler in ogmante. Apard ki, si nou gete, napa, apard ki sa ki fek arive la, donn en mwan saler, en 13yenm mwan, napa vreman ogmantasyon saler ki'n arive, parski tou dimoun zot saler in preski reste parey. E si menm napa en logmantasyon, ni menm 50 ou 60% dan saler? Non, setadir ki nou standar lavi in diminye pandan sa peryod. Sa alor, tou dimoun i santi sa kou lavi. Fodre amwen ou dan en cushy job kot ou pe ganny 50 000, 60 000 roupi par mwan. Me mon'n dekouver en statistik ki Revenue Commission ti fer sorti an 2013 dan bidze. E zot ti montre, zot ti pran tou saler ki dimoun i pey taks 15% lo la. Ki nou tou nou ti bezwen peye, ou rapel? Wi. Ki zot in fer, se ki zot in kas sa ant 0 a 1000 roupi, 1000 a 2000, ziska ler in ariv 25 000. Ki nou war ladan, se 80% dimoun ki ganny saler Sesel. 80%. 8 lo 10 ti pe ganny mwens ki 8000 roupi. Bann ki ti ganny plis ki 25 000 roupi, ti annan zis 800 dimoun. Savedir, ler pri, pour sa bann dimoun, kous dimoun la, ki zot saler pa'n sanze depi 2007 ziska 2013, zot standar lavi in diminye par lanmwatye. Parski sa ki zot bezwen pour zot viv avek, in monte, in monte, in monte, in monte. Kestyon se ki, akoz sa in arive? Byensir, parey sa dimoun in dir, i annan en kantite pri lavi, en kantite konpleks. Me selman i annan serten keksoz ki enfliyans li plis ki lezot. E zisteman, nou pou koz anmezir nou diskite lo bann fakter ki enfliyans sa logmantasyon dan pri lavi. I annan en dimoun ki'n call e pe koz avek Lucille. E Lucille i dir avek mwan ki sa madanm i dir koumsa ki nou tann bokou koze lo Assomption, lo lezot size, ki li napa problenm avek sa. Me zis enn de dimoun ki pe koz lo pri lavi, bann ki sipoze pe koz lo la, e nou pa tann zot. Alor i pe dir ki, sa i lopinyon sa madanm, si pa in ler pour osi annan serten mezir drastik, parey serten demonstrasyon pour montre ki Seselwa pe soufer. Apre, menm laliny avek sa ki sa dimoun in call, sa madanm, i annan en dimoun la ki'n text, i dir, sa topik pri lavi, i menm laz avek mwan. I pa nouvo, dan lesans ki i annan 30 an pase ki nou pe koz lo la e nanryen pa pe ganny fer, e i vre, pri lavi i kontinyelman monte. Sa size i osi pir ki problenm drog, me sa ki mon dezapwente, se ki ni gouvernman, ni Lasanble Nasyonal pa pe fer nanryen lo sa size. E okontrer, zot in aranz zot, i annan zot ki ganny clothing allowance, lot tou bann benefis, me malere pa pe benefisye. I kontinyen pour dir ki zot in bat nou latet, e prezan nou pe zis reste trankil. En pwen for ki monte kot, e sa i pa en pwen, i pa en lopinyon politik, menm si i annan dimoun pou enterpret li diferaman. Dernyen fwa mon ti lir en teks, mon rapel, i annan menm serten manm Lasanble ki pa ti kontan mon ti lir sa teks. E mon relir ankor la teks sa msye, ki li i santi pour dir se en dezapwentman e ki Lasanble Nasyonal avek gouvernman pa pe fer gran keksoz an term bann prozedlwa, bann lezot regilasyon, e la Lucille pe koz ek mwan dan talkback, i dir ek mwan, i annan ankor en dimoun ki'n call pour dir menm keksoz, ki Lasanble pa'n fer nanryen pour zot, dan fason obzektif e sistematik, adres sa size. Eski, ki ou lopinyon avan tou, Msye Chow, lo sa dezapwentman ki bann dimoun pe resanti? Well, mwan, mon krwar sa dezapwentman, anfen, i vre, i arive. Napa personn ki pe koz vreman lo en solisyon global lo ki nou kapab fer pour anpes li monte. Wi. Nou pa kapab fer pri lavi desann, sa nou bezwen aksepte sa. Serten keksoz a desann, mon pa dir ou non, me pri lavi an zeneral pa neseserman i a desann. Me si nou anpes li monte, e nou annan prodiktivite dan travay, saler i ogmante, nou lavi i vin meyer. Koumsa i devret ete. Nou pa kapab, OK, i annan dimoun i dir donn plis lapey. Me lapey bezwen sorti dan reveni ki sa dimoun i anploy ou, i gannyen. E sa i pa neseserman en bon solisyon. Wi. Parski ki i fer, se ki si li i donn ou plis lapey, i kout li pli ser pour fer sa prodwi oubyen sa servis, i bezwen ogmant sa prodwi, sa servis, savedir it's a vicious circle. Ler ou ganny plis lapey, pri monte, lezot i demann plis lapey, pri monte, nou kontinyen ale. Nou bezwen kree en sitiasyon kot nou, sa bann keksoz ki afekte pri lavi, nou pran aksyon avek pour sey fer mannyer anpes zot afekte. Keksoz prensipal dan Sesel ki fer pri lavi monte, se exchange rate dolar. Sa, parski 80% nou konsomasyon, savedir lo sak 100 roupi ki nou al depanse laboutik, 80 roupi ladan i enporte. Pour ou enporte, ou bezwen pey sa boug ek son larzan ki i demann ou. Nou pa kapab enport avek roupi, nou. Zot pa oule pran nou roupi. Zot pou pran dolar. Prezan nou, nou bezwen rod sa dolar. Pei an zeneral, i ganny sa dolar atraver nou biznes touris. Touris i vin avek, oubyen i pey son lotel avan i vini. Be, ki pe arive la, ler ti napa forex, sa dimoun bezwen konpran sa. Ler ti napa forex, bann lotel i konplent pour dir zot, zot ganny forex, zot donn ek labank. Ler zot, zot bezwen pour aste en lekipman, labank dir, sorry, napa. Akoz tro bokou dimoun pe rode. Alor, akoz zot pa kapab gard en pe sa forex? Gouvernman, Labank Santral, in dakor. In dir, in les zot gard 30%, se pa 35% forex. Me selman pour zot pou fer sa, fodre tou forex ki zot gannyen vin dan zot kont dan labank. Apre zot donn labank 65%. Me ler IMF in vini, in fer liberalizasyon, in dir fodre float currency. Personn pa'n kas sa laranzman. Prezan ki arive, se ki sa bann lotel i gard 100%. OK? Zot forex. En keksoz ki mon'n dekouver, parski mwan mon etidye bann zafer toulezour. 2008, nou fer float currency. Nouvobanq i deklar son kont pour 2008 an 2009. Son kont finance account. Ou konnen ki i dir? In fer 300 milyon roupi profi avek vann forex. Selman nou ti napa forex dan pei. E li a labank gouvernman. In fer 300 milyon roupi profi zis lo forex. Pa lo lentere ki'n sarz bann dimoun, bann kliyan. Zis lo lavant forex. Zis lo lavant forex. And yet nou ti napa forex. E li a labank gouvernman. Ou konpran mwan? Prezan i annan en sitiasyon kot bann dimoun ki pe gard tou zot forex, zot bezwen roupi zot osi. Alor zot sanz avek labank, bann dimoun ki aste ek li, zis ase pour li ganny son roupi. Me ki arive, Akoz nou ti annan en kantite demann pour forex o konmansman, parski tou dimoun napa marsandiz, pe rod keksoz pour aste la, roupi ti annan en kantite. Ki ti arive, se ki pri forex, dolar par egzanp, euro ti'n ariv 22 roupi, dolar 15 roupi, sepa. Sa lotel li pe ganny en bon pe roupi li, ler i fer sa. Savedir ki si i ganny ase roupi pour pey 3 mwan son depans, tou reveni ki i gannyen pandan sa 3 mwan, i pa bezwen convert. Savedir i tir forex dan market. Be ler tou sa bann forex ki la in fini aste, pri bezwen monte. Prezan, anmezir ki pri monte, li i ganny plis roupi pour menm forex. E i fer ki li pa bezwen convert ankor forex. Be savedir zis zot ki pe benefisye. E kestyon ki mon anvi demande, letan mon pe regard bann statistik la, pour foreign exchange deposits, 2017, nou'n sot 5 milyon roupi, e la, 5 bilyon. 5 bilyon, pour 2018, Zanvye nou pe dir, en, zis Zanvye 2018 la, 6 bilyon. 6 bilyon sote. 6 bilyon roupi, byensir forex in monte, alor sa in afekte sa en pe, me selman toudmenm, si nou annan sa kantite an term foreign exchange deposit, plis ki 6 bilyon roupi, ki pa pe antre dan nou sistenm, ki nou ekspekte. Me mon kestyon se ki akoz nanryen pa pe ganny fer? Mwan, mon'n diskit sa avek bann zofisye Labank Santral. Wi. Zot leskiz se ki si nou fer en kontrol lo zafer larzan ki antre, etan dimoun pa pou met kit zot larzan Sesel. OK? Me selman mon dir zot pour dir, pour foreign exchange control, se pa defann nou anmenn larzan li. I defann nou tire. Wi. Be nou napa lalwa ki defann nou tire. Sa alor ou kapab antre ek sa larzan. But still la nou pa pe ganny nanryen. Be sanmenm, be non, ki arive, akoz ler larzan touris i antre, ki nou bill bann touris, nou bill zot euro, pound sterling, sepa dolar, whatever. I vin pour sa lotel. I pa vin pour pei la, la kestyon. Nou bezwen resanz sa sitiasyon. Me akoz, mon retourn ankor, ou dir ek mwan zot dir zot pa le fer sa kontrol, me still, me pa en kontrol sa. I zis en mekanizm pour fer sir pour dir foreign exchange i antre dan market lokal pour nou tou kapab gannyen. Wi, me eski vreman personn pa pe vwar sa? Kwa ki, taler i annan dimoun i dir in mank petet komitman bann leaders, bann dimoun ki dan decision making position. Akoz ki nou pa pe fer sa? I annan serten keksoz nou kapab fer par morso. Lontan, ou konnen ler en touris i vini, i pey son lotel avek credit card. Sa lotel, li bezwen fer en laranzman ek en labank pour donn li enn sa masin pour kapab lir sa kart. Ler in lir sa kart, si in pey li 25 000 roupi. Selman sa touris i sorti dan en pei ki annan euro. Sa labank ki annan sa masin, i donn sa 25 000 roupi sa lotel. Apre, i al anmas sa bann euro avek Visa oubyen Mastercard, zot ki garanti pour donn sa bann labank sa larzan. Me dan lepok napa forex, zot, bann zanti konplent, zot sanze, zot dir, OK, prezan zot kapab ganny bann masin ki si ou sarz li an euro, i donn ou dan euro dan ou kont. E si nou zis sanz sa, si nou dir tou masin ki sarz bann credit card, ler ou bezwen sarz an roupi, ou bezwen dir ek sa touris konbyen i arive an roupi. Whether i anvi pey ou an euro, tou zafer, i ava aste. Pa annan regilasyon ki dir tou tranzaksyon i devret pe deroul an roupi, an prensip? Li pa en regilasyon. Parski anba lalwa Labank Santral, i dir ou Seychelles rupees is the legal tender. Me definisyon legal tender, se si mon dwa ou, mon anmenn roupi, mon donn ou, ou pa kapab refize. Ou bezwen pran. Se tou ki i ete. Me napa en lalwa ki fors ou pey an roupi. Eski nou devret annan en tel regilasyon? Non, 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 pa bezwen regilasyon. Nou pa bezwen sa. Nou zis bezwen fer sir pour dir ler larzan i antre, larzan reveni touris, i vin dan marse lokal, kot nenport dimoun i kapab aste. Eski sitiasyon pou sanze, dizon demen, sa bann retention ki nou annan lo foreign exchange deposits, ki par lao 6 bilyon, dizon ki si demen lanmwatye sa i vin pour pei, i vin dan sistenm sirkilasyon pei. Eski sa pou deza annan en lefe pozitif lo pri dolar e konsekaman pri lavi? Absoliman. Absoliman. Pri lavi i vin apre, parski i annan dekalaz. Me selman, i pou imedyatman annan en lefe, parski ler marsandiz i antre, ler ou'n cost ou marsandiz, konman en marsan, i pli bon marse, ou le ganny maksimonm lavant ki posib, alor ou pou vann li, as long ki ou fer ou profi, ou pou vann li pli bon marse. OK. I annan dimoun i dir, Jules ek Paul, sa konsern pri lavi pou reste pour leternite si nou pa fer zefor. Zis nou blanm gouvernman, nou blanm Leta, nou blanm Lasanble, me nou bezwen realize ki nou aste en ta gonaz, nou fer en ta gaspiyaz, la i annan 13yenm mwan saler ki gouvernman pe donnen, en bon pe taks in tire, kantmenm nou pou donn saler de baz 20 000 roupi par mwan, i pa pou amelyor sitiasyon, fodre ki sak dimoun i fer en zefor. Sa se Msye Guy Waro ki'n anvoy sa. Alor li pe dir ki fodre nou arete sa zafer blanm Leta, blanm Lasanble, e i pe dir ki nou pe aste en ta gonaz. So, konsonmasyon ki i pe koz lo la. I annan en lot dimoun i dir, ankor, pri lavi, i dir, annou demande ki i annan nouvo scheme apartir, sipoze annan bann nouvo scheme apartir Zanvye 2018, in ariv Mars, nou ankor dan fernwar, nanryen pa ankor ganny enplimante, e pri lavi kontinyen ogmante, nou osi nou pe soufer. Sa i sorti kot MLUH, en travayer kot MLUH, mon pa konnen si ti annan bann nouvo scheme pour zot, se sa ki i pe dir, nanryen pa ankor ganny enplimante. E i annan en madanm ki dir ki fodre pa ki nou dir ki si pri lavi in monte, se met sa responsabilite lo gouvernman e Lasanble Nasyonal. Zot pa responsab, zot pe eseye, me selman nou bann konsonmater ki devret fer plis zefor. Ki ou lopinyon lo la? Pri lavi in monte pa akoz gouvernman, parski mon pa krwar i annan okenn politisyen ki promet ou fer pri lavi monte pour li ganny vote. Selman, pri lavi monte, se akoz nou sistenm ekonomik ki nou'n sorti dan lepok parti inik, dan lepok kot ler SMB ti annan monopoli. Tou sa bann keksoz ki nou'n liberalize, wi, nou'n les plis biznes, me sistenm finansyer pa'n ganny evolye, pa'n ganny aziste pour kapab pran lavantaz sa sitiasyon. Par egzanp, foreign exchange. Sa issue kot bann dimoun i gard foreign exchange. Si nou zis sanz sa, nou rod en fason kot sa bann lotel si i anvi gard son foreign exchange li. Me pour le moman, i annan kota, sa zot gard? Non, pa kota, i gard 100 poursan. 100 poursan. 100 poursan dan son kont, isi, Sesel. Me si i bezwen aste, parey mwan ek ou, parey nenport marsan aste pour li gard sa, i pou vin dan market. Parski sak fwa i resevwar, i perdi, se pa en poursantaz, sak fwa i aste, i perdi en poursantaz. I a deside pour dir, i a kit li an roupi, zour i bezwen. Si nou kapab fer sir pour dir dan marse lokal, les mwan eksplik ou en keksoz. Si nou pran rezerv Labank Santral, si nou pran tou sa forex ki dan market, ki dan sa bann kont, si nou pran tou sa forex ki bann money changers, bann labank i aste toulezour, sa mon annan statistik sa. Ou konnen konbyen forex nou annan dan pei at any one time? 13 bilyon roupi. Me i pa dan market. Market i annan zis 3 poursan sa. I zis 500 milyon ki dan market. 3 poursan of the actual 13 bilyon roupi forex ki nou posede konman en pei. Zot, be, ekout en kou, mon redemann sa kestyon. Akoz ki desizyon pa pe ganny pran pour reaziste sa? Eski se akoz lezot dimoun ki pe propoze, se Paul Chow ki pe propoze, akoz ou konnen enn ler i annan dimoun ki si pa sorti kot li. Non, be, eski i byen sa ki ou pe dir nou osi la, Msye Chow? Wi, mon pe dir ou statistik Labank Santral. Wi, mon annan la statistik, i annan sa ki zot pibliye. Foreign exchange deposits ki par lao 6 bilyon, me ki merit ganny fer? Eski se Lasanble ki merit pe propoze ki zot rekonsider bann regilasyon ki nou annan? Non, nou pa bezwen plis regilasyon, nou annan ase regilasyon. Nou bezwen polisi. E Labank Santral ki responsab pour nou polisi moneter. Labank Santral i devret realize pour dir forex earnings pour pei i devret antre dan local market, kot dimoun i kapab ganny availability. Enkli bann lotel ki anvi garde dan zot kont. Si ou anvi get en kont forex, wi, napa problenm. Me selman ou al aste avek ou roupi. Ou ava aste ou forex, apre ou a met dan ou kont. Ou a met dan ou kont. OK. Savedir sa demann pour forex i balanse, tou dimoun i konnen ki kantite demann. Be akoz dimoun pou le met zot larzan dan euro, dan dolar, pa an roupi? Se akoz zot napa konfyans dan roupi. Nou bezwen kree, lanmenm sa ki Labank Santral pe fer ziska prezan. Nou bezwen kree sa konfyans dan nou currency roupi. E enn bann fason pour nou fer li konman en pti pei, ou konnen 33% marsandiz ki vin Sesel i sorti UAE, Dubai. Be ou konnen konbyen sistenm moneter Dubai i ete? 1 dolar i toultan 3 dirham 63, zanmen sanze. Depi an 94 i koumsa. Si nou fer 1 dolar, par egzanp, vin 12 roupi 50, zanmen sanze. Tou dimoun ler pe fer biznes, i pa pou mazinen pour dir, be si mon bezwen refer vin sa marsandiz, mon pa konnen konbyen, ou pa trakas sa parski ou konnen zanmen pou sanze. Prezan ou travay lo ki mannyer ou pou fer dimoun aste ou prodwi ek ou, pa ek en lot dimoun. Lanmenm ler ki pou fer pri lavi desann sa. Be ou pe dir sa fakter konsonmasyon i enportan, me selman i pa ase signifikan. Parey bokou dimoun pe dir, nou fer vini en ta gonaz, sepa ki sa. Anyway, sa nou pou fer avek ledikasyon konsonmater osi tou. Me selman, demen bomaten menm, si nou ban sa bann gonaz, sa pa pou solve forex. Wi, sa mon pe dir. Parski si ou anvi depanse, ou depanse. Sa ki enportan, se sa ekilib kot sa ki nou depanse, nou pa kapab depans plis ki nou gannyen. OK. Msye Chow, i annan dimoun i dir, sa se free market, personn pa kapab kontrole, en ta gonaz pe anmennen, i annan marsan ki fer gro profi zisteman lo sa bann gonaz, alor sanmenm sa pri lavi i o. En pti konsern, kekfwa nou kapab pase dan Bonzour Sesel. Wi, nou dezapwente, e sa i pa zis mwan, dan travay, souvandfwa nou asize nou koze dan tea break, en gran group bann travayer ki mwan mon'n koz avek, i dezapwente avek gouvernman e Lasanble, akoz nou pa pe dir zot ki responsab, me zot pa pe fer ase pour zot rezoud sa problenm. Sa i en dimoun ki pe partaz sa lopinyon, i dir ki pa pe blanmen, me selman i pe dir ki li, avek son bann koleg, zot santi ki Leta, gouvernman e Lasanble pa pe fer ase pour rezoud sa problenm. Apre, i annan lot dimoun ki dir ki, eski nou kapab zwenn ansanm konman sitwayen e fer serten propozisyon, e par egzanp, bann lide ki Msye Chow pe met devan, eski nou kapab met sa e demann gouvernman pour konsider sa? Ou dir mwan ou'n deza, ou'n deza fer sa priveman. Wi, wi, wi. Mon napa lokazyon met li, wi, priveman. Akoz mwan enn bann dimoun rar dan Sesel ki swiv tou sa bann statistik toulezour, mon marse. Selman mon ti a kontan ki Lasanble osi, par egzanp, i fer en open debate, parey nou fer lo Assomption, lo sa issue. Ki keksoz ki nou kapab fer, ki keksoz ki available pour nou fer. E mwan, mon krwar si nou bezwen fer keksoz short term avek in the medium to long term. Short term, nou kapab sanz sa sistenm kot dimoun i peye. Bann lotel i bezwen bill tou son bann touris an roupi. Tou bann travel agents, bann zafer, i anvoy en bill an roupi. E ler i vini, la, dizon, taks ou le war, sa larzan in antre dan labank an roupi. La nou ava kalkil taks lo la. Si ou antre dan dolar, nou taks i diferan. Par egzanp, keksoz koumsa, i pa neseserman pas koumsa. Ki mon pe esey dir, se ki nou fer roupi vin sa larzan ki tou dimoun i annan konfyans avek. Prezan, si nou fikse nou roupi avek dolar, garanti, parey Hong Kong i fer. Eastern Caribbean, preski tou zil dan Caribbean i servi menm sistenm. Brunei, ki en pei ki annan delwil, i servi menm sistenm. Akoz i bon pour zot. Selman zot servi Singapore dollars, garanti Singapore. Bahrain, i fer menm sistenm. Mon ti al en konferans, zis apre IMF, so, donk, sa, ti annan en boug sorti Labank Santral Bahrain. Ler mon ti pe koz lo la, i dir mwan, be koumsa nou fer nou. Bahrain, dolar avek zot local currency i fikse. E i annan mekanizm zot kapab fer pour garanti pour stabilite. Hong Kong. Hong Kong, depi an 83, ler zot ti ganny problenm, dimoun ti tir larzan kan ti al avek, zot ti set up sa sistenm. Ozordi, Hong Kong is one of the richest places. So, si Sesel i bouz dan sa direksyon, i kapab rezoud problenm. Wi. E i annan dimoun ki dir, sepandan, lopoze avek sa, si nou fer USD vin nou legal tender prezan, kot tou tranzaksyon i ganny fer an dolar selman. Ou kapab fer sa. The only problem, konpare ek sa enn, kot nou servi roupi. Si konmela, labank pe al anmenn 50 000 dolar, sepa 100 000 dolar Praslin, pour al met dan son ATM machine, zafer, apre bato i koule, tou dolar i perdi. Pei i perdi. OK. Me si i pe anmenn roupi, sa mekanizm, dan sa sistenm ki mon pe dir, kot i fikse la, pour ou ganny roupi ek Labank Santral, ou bezwen donn li dolar. A sa pri ki dir, li i pran sa, i met laba, dan en kont deor. Si demen, en dimoun, son lakaz i brile, tou son larzan i brile, en labank, son larzan met la, i brile, sa roupi i brile, me sa forex ki tek Labank Santral i reste. Pour pei, parski personn pa kapab claim prezan. Ou konpran mwan? So, i pli bon nou servi, parski pour nou ganny, kan nou pa ganny dolar, nou pa print dolar, nou. Trezor Ameriken ki print. Nou bezwen al rod zot. Me zot pa pou pran nou roupi pour donn nou dolar. Nou bezwen donn zot en marsandiz. Konpran mwan? Oubyen, wi. Parski la, pour lenstan, tou dolar ki nou gannyen, preski mazorite, se touris ki vin avek dan zot pos. Oubyen i pey avek zot credit card. So, i cash ki zot vin avek, oswa oubyen credit card. Credit card, OK. Cash pa en gran kantite. E i apepre 500 milyon roupi aste revann cash, bann currency notes. Me en keksoz ki enteresan, ki mon pe esey montre Labank Santral, ler zot ti donn license bann dimoun pour vin money changers, tou marsan ti taye pour rod en license. Akoz zot ti krwar pour dir sa en fason pour zot ganny zot forex zot menm, avek touris. Pa bezwen al aste ek labank. Me ki'n arive, se ki prezan, dan sa 500 milyon roupi ki bann money changers i aste, zis 300 milyon ki ganny revann. I annan 200 milyon zot garde. Savedir menm bann owner of sa bann biro desanz, zot garde. Zot pe retain. Zot garde. Akoz zot fer zot marsan. Zot al avek deor, zot aste zot marsandiz, zot vini. Pa en kestyon ilegal sa. Me kestyon se ki pa dan market pour vann. Be, ekout en kou, be la, si sak dimoun pe rod en mannyer pour li retain foreign currency, alor, byensir, sa deviz pou vin pli scarce prezan lo market, pou napa, e ler pou annan pli pti git, i pou mont pli o. E wi, me selman nou pa bezwen sa sitiasyon, nou. Wi. Sa ki nou bezwen, se ki dimoun i annan sa konfyans pour dir ler zot bezwen dolar, Eski Sesel la, sa moman, menm si i fer en 360 degree, e i dir, OK, nou pou met polisi aprezan ki pou anpese, sirtou bann gran lotel, zot ki pe gard tou nou forex. Alor, ou pou bezwen fer tou tranzaksyon an roupi, si ou le aste, ou ava aste atraver sistenm banker. Eski Sesel la, sa moman, i pare pour fer sa? Nou annan konfyans, dimoun i annan ase konfyans dan nou lamonnen? Be fodre Labank Santral i kree sa mekanizm pour fer sa konfyans. OK. Lo mon sistenm kot nou dir fer parey Dubai fer, fikse. Labank Santral i kapab dir ek nenport dimoun, zour ou anmenn roupi, anytime, ki nou ouver, ki nou desk i ouver. Kantite roupi ki ou annan, anmennen, mon pou donn ou dolar. Mon annan dan kof. Sa i pou, tou dimoun annan konfyans pour dir, be zanmen pou fini. Savedir mon napa rezon pour mon gard dan mon kof personnel sa dolar. Konpran mwan? Msye Chow, i annan enn de teks ki pe antre, i annan en dimoun la ki pe dir, par egzanp, ki li in single out bann Endyen, i dir ki i annan kartel, zot fer tou zot menm. Sa zafer kartel, annou fer, annou get en keksoz. Tou dimoun i al bazar. Si ou al bazar, dan Sanmdi sirtou, kantite pwason. I annan omwen 10 dimoun ki vann pwason, non? Be akoz pri pwason i egzakteman parey partou? Akoz napa personn vann pwason pli bon marse? Ou annan en repons pour sa? Akoz? Menm legim. 150 roupi en pake pwason. Makro 25 roupi, reste 25 roupi. Rozri 50, i reste 50 partou. Tou dimoun lo bor la. Tou dimoun i fer sa. Si ou kit bazar, ou al Larivier Anglez, bor semen, i ankor menm pri menm. Akoz? Sa i en fenomenn ki enportan pour dimoun konpran, pour dir sa zafer fer pri desann akoz ou kapab annan STC, sepa kwa, pa pou marse. Akoz i annan en fenomenn ki apel a theory of one price. Savedir, sa boutey, ou deside pour dir i annan en pri pour mwan peye pour sa boutey mwan. Kantite dimoun pe vann sa, selman tou dimoun pe vann menm pri. Me si en dimoun, ou pase en boug i dir ou, mon a vann ou pli bon marse akoz mon krwar mon a ganny plis dimoun pour vin aste. An krwayan ki bann dimoun a vin aste kot li, pa pou aste kot sa lot dimoun. Me ki arive, se ki sa dimoun ki dekouver pour dir ou pe vann pli bon marse, e li i konnen sa lot dimoun anba laba pa konnen pour dir i pli bon marse, i aste ek ou, i met en pti bout lo la, i al revann laba. So finalman ou pa pou vann plis. Alor, sanmenm sa ou war bann bazardye pa oule fer desann zot pri. Annan en dimoun i montre mwan en keksoz ki mon osi la prezan pe obzerve. Si ou al kot zot vann dizef lo bazar, tanzantan, Golden Egg i fer desann pri en sel kou, desann. Apre dizef nek i fini vitman. Lezot dimoun i kontinyen vann zot pri 3 roupi, sepa kwa. Akoz sa? Akoz sa bann dimoun ki vin aste la Golden Eggs pa pe al konsonmen zot. Zot pe al anmenn dan en landrwa kot ou pa konnen pour dir dizef i kapab desann 2 roupi 50. Akoz zot al revann pour ganny sa. Be, nou retourn lo pri lavi, petet nou koz en pti pe lo bann formil la, bann propozisyon, me prezan nou pou pran plis bann konsern ki bann dimoun pe telefonnen e bann dimoun pe text, en. E pandan ki nou pe asize la, nou pe diskite, mon konnen ki ou pou apresye ki i annan en kantite dimoun, parey nou dir, pe vreman lalit deor pour zot sirviv. Dakor. I annan en per fanmir ki'n telefonnen, msye, in koz avek nou bann zofisye, nou bann crew kot control room. I dir li en per fanmir, i dir i pa ni bwar, i pa ni fimen, i travay dir, i okip son zanfan, i napa ni en loto, son letan fini zis dan trafik, dan bis, me i dir ek ou, avan ariv lafen di mwa, son larzan in fini. E sa msye i eksplik ou byen ki mannyer i tough pour li kapab sonny son fanmir. E letan i pe eksplik ou, i dir ek ou, i en boug, parey mon pe dir, ki pa pe depans larzan. I dir ou, ni en pti larzan pour al en outing, pour anmenn son zanfan, i pa kapab. E i pe donn son zanfan bann keksoz de baz. Ou konpran mwan, napa nanryen an plis ki pe tret son zanfan avek. E sa i en msye ki'n telefonnen. I annan dimoun ki'n text, i annan en madanm la, ki in met son non, Mary, dir koumsa ki i en cleaner, i bezwen fer en pti louvraz apre ler, pour li kapab sonny son zanfan, i annan trwa zanfan, e i dir, i annan de zour kot i asize, ler in fini travay, letan in tir manze pour donn son zanfan, i dir ek ou sa ki reste pour li preske pa ase. Konmsi, pour mwan, sa bann keksoz, mon pa konnen, mwan. I realis, i realite, i pe arive, petet dimoun ava ankoler, nou a dir nou. Me sa pa nouvo, sa. Wi, wi. 93, ler mon ti pe fer kanpanny eleksyon, mon zwenn en madanm, i dir mwan, li, ler i ti kit lekol, i ti al travay lopital dan laundry. Ler mwan, ler dan lepok 70, konmsi, in travay, in annan fanmir, in ganny zanfan, tou bann zafer. I dir mwan, son lapey ti 250 roupi. I ti pey lakaz, i ti pey lekol zanfan, ganny manze. Apre, i ti reste li 25 roupi ki ti anmase. Andan 72, 75, par la. Ler mon zwenn li 93, i dir, mon konnen konbyen mon lapey la, 2500 roupi. Mon bezwen al pret 1000 roupi pour nou kapab fer lavi marse. Ou konpran la distenksyon? So, finalman, nou, sa sitiasyon, nou bezwen atak li lo en plan comprehensive. Parey en lerim, ou pa kapab toultan lager ek lerim, ou bezwen rode kisa ki koz sa lerim. Nou bezwen sanz sistenm ki nou pe servi, sirtou sistenm moneter, parski nou en pti pei, nou. Nou open economy. Nou bezwen lenportasyon. San lenportasyon, nou lekonomi pa pou marse. Me selman, i annan mekanizm, i annan acceptable system ki pe marse dan lemonn ek lezot pei ki nou kapab adopte pour nou stabiliz nou cost of living. Sa ki bezwen, se stabiliz li, anpes li monte, les li, gard li stab. Ler nou gard stab, par egzanp, bann dimoun i kapab travay plis pour gannyen. Parski si Si ou ganny plis, i parey konmsi si ou tap foutbol, sak fwa ou ariv laba gol i bouze, ou pa vo lapenn ou zwe. Me selman si ou konnen pour dir la kot ou ete, ou kapab improve ou lavi prezan, parski ou konnen tou keksoz ekstra, i pou donn ou keksoz ekstra dan ou lanmen pour ou nobou servi pour ou menm. Wi, me Msye Chow, ou'n fer en pwen, e i annan en kantite dimoun ki pe call nou la, ki pe dir, e se bann dimoun ki konsernen. Wi, wi. Zot pe dir ki zot mizer. Wi, absoliman, absoliman. I annan en mo ki nou pa le dir, i annan dimoun i ankoler, i annan politisyen i ofanse letan nou dir sa, e se sa ki dimoun pe dir ozordi bomaten avek Bonzour Sesel. I dir nou mizer, larzan pa ase, i annan madanm i dir ki sa ki i gannyen i fini menm zour, e i dir pa neseserman ki li i aste gonaz. Menm si gonaz i vin dan laboutik, i dir, i annan de dimoun pe dir tro bokou gonaz, i dir sa ki i aste i debaz. Sa ki ou'n dir mwan, ou dir mwan ler ou ti vin fer ou kanpanny politik. Be zot pa konnen sa, bann politisyen, bann dimoun dan gouvernman pa konnen pour dir Seselwa i mizer, e pri lavi in monte, and it's a tough life out there? Ki'n arive, lekonomi in transformen apre koudeta, ler parti inik. Malerezman, sa, ler nou'n sanze, nou'n vin retourn marse lib, si ou le. Nou pa'n realize pour dir nou bezwen sanz sa bann lezot keksoz osi ki ti'n kase, ki ti'n adapte pour en parti inik. Me tou sa lannen nou pa ankor realiz sa? Nou pa ankor fer nanryen, non. Kantite keksoz nou pa pe fer. Mon pe dir ou, mon a donn ou en legzanp. Be pa ou ti part and parcel of the system osi a lepok? Non, non, mwan mon ti enn dan minorite, nou pa ti napa mazorite. Kantite keksoz mon'n mete mwan, parski mon ti menm dan en meeting, dan komite avek Prezidan René, tou le mwan nou ti zwenn. E ler lepok ki nou ti pe konmans antre dan bann zafer napa forex, bann zafer, mon ti sizer sa bann keksoz pour nou fer. Mon dir li, la bann zafer pour fer. Malerezman, i pa'n pran sa bann lide. Zour Msye Michel i vin prezidan, mwan mon ti ganny envite State House pour al witness. Apre nou bezwen donn appointment tou bann dimoun. Premye dimoun mon donn appointment, Msye René. I tap mon lanmen, i dir mwan, la prezan ou kapab donn li tou sa bann bon lide ki ti pe donn mwan. Ou konpran, ou le dir, wi. E kantite keksoz nou kapab fer, me nou pa pare pour ekoute, nou krwar pour dir sa ki ti la, akoz i ti marse en lepok, i pou kontinyen marse. Lavi, tou dimoun pe trimouse pour nou viv. Konnen konbyen dizef nou prodwi par mwan? Nou konsonmen par mwan? 3 milyon. Sesel. Sesel. Par mwan, nou konsonm 3 milyon dizef. OK, lotel i servi pour fer gato, fer bann zafer, me se kantite plis, get dimoun pe marse avek gro sak dizef. Si ti napa dizef 2 roupi 50, 3 roupi, kantite fanmir ti pou dan mizer, vre mizer. Sirtou manze. Apre koka, ou aste en koka, en dizef, de dizef, sa en fason ki dimoun pe viv. Prezan nou gete akoz nou lasante osi pe ganny afekte. Mon pe ale pour demann ou sa, reperkisyon pri lavi lo lasante, akoz nou pa pe neseserman aste keksoz ki bon, nou pa aste keksoz ki pli bon marse, me ki annan serten lezot risk. I annan ankor bokou dimoun ki pe dir zot kont sa zafer ki nou pe aste gonaz. En madanm i dir, mon koler letan zot dir pour dir nou aste gonaz, akoz mwan mon konnen sa ki mon aste i zis bann nesesite, me still larzan pa ase. E annan en dimoun i dir, annou sanz en kou pozisyon, fer sa bann minis, sa bann manm Lasanble ganny en kou nou saler, e nou, nou a ganny pour zot, zot a gete si zot kapab viv avek nou saler. Sa en bon lide sa. Sa en bon lide sa. Zis pour en mwan zot pou mor, en? Wi. Ou a war konbyen arive. OK, i annan en dimoun in call sorti La Digue, Madanm Bibi, i annan osi en lot dimoun ki'n call La Digue, e zot dir ki La Digue osi zot pa ganny eparnye. I dir laba i double, triple ankor kou konstriksyon. En takeaway in ariv 75 roupi. Tou keksoz i ser. Ki mannyer nou kapab petet, eski si pri lavi, bann sa ki ou pe propoze ganny met an plas isi, i pou annan sa lefe osi lo bann lezot zil, lo La Digue osi? Wi, me nou bezwen realize, STC La Digue pour redwir pri, non? Nou bezwen realize osi, i annan zis en landrwa kot marsandiz i antre Sesel. Se an vil, Victoria. Pour li al okenn lezot landrwa, menm Takamaka, Anse Boileau, tousala i annan en kou ki atase avek. Selman, La Digue osi, sirtou La Digue, akoz transpor pour al La Digue ek Praslin, i kantite plis ki ou sorti pour al Takamaka, par egzanp. Akoz nou servi zis kanmiyon, lot servi bato, i annan tou sa bann laranzman bezwen ganny fer. Be sa mon pa krwar i en problenm si nou sort out anpes lavi, kou lavi monte. Parski si ou reste La Digue, ou adapte avek sa. Akoz ou konnen, this is the reality. I parey ou adapte avek lefe pour dir, si ou vreman malad, ou bezwen vin Mahé pour kapab trete. Konpran mwan? Me selman nou donn lenpresyon ki dimoun pour dir nou kapab, tou keksoz pou byen pour ou, zis si ou fer sa, si ou fer sa, si nou fer sa, si nou fer sa. Non. Nou bezwen les dimoun konmsi viv en fason ki li konfortab avek. I a fer son sakrifis dapre ki i konnen i pe ganny son reward avek. Mahé, wi, nou ganny sa benefis, me akoz la, Praslin, par egzanp, ti bezwen anploy dimoun, rod dimoun sorti Mahé pour al travay dan bann lotel. Akoz bann zenn Praslin pa ti oule reste Praslin. Akoz Praslin ti napa kantite loportinite parey Mahé. So alor zot annan tandans pour vin Mahé. Ki mannyer ou kapab fer zot reste laba? Ou pa kapab, petet ou kapab pey zot plis, mon pa dir ou non. Me selman si lotel i pey plis, i pou bezwen sarz sa touris plis, konpare ek si i Mahé. So alor, sak dimoun i pran son desizyon li menm. Me selman si tou keksoz i stabilize byen, stabilize, ekilibre. Dan lekonomi, fodre tou keksoz i ekilibre. Nou bezwen selman tir sa bann keksoz ki anpes dimoun behave the way ki zot ti kapab behave. Par egzanp, sa problenm forex. Si nou sort out sa zafer dolar, imedyatman, i a sanz tou keksoz dan lekonomi. Tou dimoun pou reget zot fason viv, fason fer biznes diferaman. Mon pe regard, mon ti pe lir sa Systematic Country Diagnostic Report ki ti pibliye le 23 Zen lannen pase, tre resaman, par World Bank, en rapor byen detaye, ki zisteman regard bann problenm ki nou lekonomi pe fer fas avek. E i annan bokou bann rekomandasyon ki'n sorti ladan. Zisteman, i koz en kantite lo lefe ki nou lekonomi i enn ki frazil akoz i plizoumwen service based. Pa zis sa, i en one product country. Oh, one, vwala, ou konnen. Ki nesesite petet pour diversifye nou lekonomi, pour ki demen si i annan okenn sa bann external shock, nou kapab omwen secure nou pei. An prensip, nou ti krwar pwason pou vin the next pillar. Konmsi nou pe ganny en bon deal lo bann zafer pwason la, i pa en kestyon nou pe ganny en bon deal, i en kestyon eski nou kapab fer pli byen ki nou pe fer. Annou pran tuna fishing. Avan lendepandans, ti annan en consultant sorti Lostrali ti fer, gouvernman ti demann li pour fer en study lo ki mannyer nou pou devlop lapes Sesel, sirtou industrial tuna. Sa consultant ti fer en konklizyon, i dir, pa vo lapenn ki Sesel i al rod pret larzan pour fer gro gro bato pour al lapes ton. Parski nou napa sa knowledge pour nou adapte sa teknolozi. Alor, i dir, rod en lakonpannyen ki well known, ki fer sa louvraz. Donn li en monopoli pour en serten ler, selman lo kondisyon ki anploy Seselwa pour travay pour li. Pour ler sa letan in fini pase, nou annan sa dimoun ki annan sa knowledge. La prezan nou osi nou kapab ale fer devlopman. Me malerezman, en kantite keksoz ki ler in pase, ti annan Franse ti donn trwa bato pour fer long line fishing. Zis an lepok lendepandans. Apre, 2 an apre, Franse ti pran, akoz gouvernman ti deside, tou dimoun abor bato, tou peser i ganny peye en saler fiks. Olye bann Franse ti anvi peye dapre kantite pwason ki lapes. Sa ki ti fer, tou peser i ale, i al asize, manze, bwar, apre i tournen, i pas son lapey la li. Ganny pwason, pa ganny pwason, lapey la. Lapey la. Be, dan lespas 1 an, 2 an, Franse ti pran sa bann bato, retournen akoz ti'n pret nou larzan pour fer sa. Ki kot i ti al mete? La Réunion. E li pe lapes toulantour nou. Ou konpran mwan? Se desizyon par ler ki nou fer nou menm, ki detri nou prospek. Me selman lo kestyon ki swa ki nou annan, nou napa bokou swa. Sel kestyon ki nou bezwen fer, se anmas foreign exchange reserve. Pour fer sir ki nou annan ase ki pou tenir nou pour en bon pe lannen, en bon pe letan, si ariv en problenm. Parski problenm i pou zis limite pour serten letan. Me selman nou pe build up nou stock la. Wi, nou rezerv pe monte. Be dimoun pa konnen kote rezerv i sorti. Rezerv Labank Santral. Pa larzan Labank Santral sa. Rezerv se ou larzan, mwan ek ou, ki nou met dan labank. Tou larzan ki ou depoze dan labank, lo sak 100 roupi, Labank Santral i pran 13 roupi, gard ek li. Labank pa annan drwa prete sa larzan li. I napa ni lentere osi lo la. Se sa larzan ki i pran pour aste dolar pour fer rezerv avek. Me son mekanizm i mars byen. Ler napa, i vann ou sa, i zis repran roupi avek ou. Ou konpran mwan? Me selman si gouvernman ti fer en surplus lo son bidze, nou ti pe fer bon pe surplus, ziskan la, sa lannen pase, nou'n almost en deficit. Mon pe ale, e sa, anfen, mon pe esey regard letan. I annan de trwa eleman ki mon ti anvi rope in dan nou konversasyon. Enn, se zisteman sa disiplin fiskal ki nou annan lo nou bidze nasyonal. Akoz letan ou regard kantite larzan ki nou pe anmase osi. Pran par egzanp fuel, kantite taks ki annan, plis ki 300 milyon lo fuel. Zis lo fuel. Nou pe anmase. E letan ou regard lezot fason ki nou pe kolekte larzan, me eski gouvernman, atraver son bidze nasyonal, i pe depans wisely, ki bann problenm ki nou pe gannyen? La, la issue. Wi. E en lot, en bann pwen ki ganny konsidere konman en top priority area of concern dan sa rapor World Bank, se social assistance. Lasistans ki nou pe donnen. I pa pe dir ki nou pa devret donn lasistans sosyal, me lasistans, nou sistenm sosyal ki mannyer i ete. E mon ti le osi kestyonn ou lo foreign labour. Kot ou vir gos, ou vir drwat, ou war etranze ki pe travay. So, ki mannyer sa i afekte pri lavi osi? OK. Zis pour donn ou en pti apersi istorik. An Out 1967, non, 77, nou ti fer en resansman. Dan sa resansman, enn bann kestyon ti demande si ou annan en City and Guild Certificate. 100 dimoun ti reponn wi. An 1987, 10 an apre, en lot resansman i fer, menm kestyon i demande. Konbyen dimoun ki reponn ti annan en City and Guild Certificate? Enn. Malgre nou'n amelyore dan ledikasyon, plis dimoun in al lekol. Si nou gete, ler airport ti pe fer, ler Chemol ti vini pour fer konblaz airport, sa lakonpannyen Angle, Costain, ti anmenn 100 Pakistani ti met lo bout airport laba kot Grand Guardian, so training school la, dan bann lakaz an tol. 100 zot. Akoz Seselwa pa ti konnen ki savedir bulldozers, bann zafer, zot ti annan skill, zot ti konnen. 6 mwan apre, zot ti fer tou bann dimoun ale. Nou'n fer airport, Newport, bann lotel, tou bann lotel. Zanmen nou'n enport labour apard ki enn de enzenyer. Parey Mister Patel, Vijay Patel, ti vin konman enzenyer pour fer lotel. Me pa bann dimoun konmsi travayer ordiner. Nou ti annan ledikasyon, nou ti annan technical school ki ti produce bann dimoun. Mon kouzen ki ti lekol Modern School, apre Technical School, nou ti lekol ansanm dan primer, apre. Ler i ti sorti lekol, ti al travay dan Coral Strand, pour fer Coral Strand, zot ti anploy li akoz i ti konnen ki mannyer pour lir plan, ki ti aprann lekol. Apre sa, en lakonpannyen pran li, fer li vin en chief carpenter pour tou son proze, son lapey ti plis, son lapey ki ti gannyen pour en semenn, akoz i ganny peye dapre proze, ti plis ki en civil servant ti gannyen pour en mwan. Nou ti annan skills a lepok. Nou problenm ki'n arive, etranze pe vin Sesel, akoz nou pare pour fer, e prezan nou deside fer depans devlopman, kan nou konnen nou napa bann skills pour fer. Ki'n arive, se ki lekol in sanze osi. Lontan ti annan technical school, ti annan de grammar schools, apre ti annan bann technical school. Be menm sa bann modern schools ti train bann dimoun dan skills. Teaching, nursing, tou sa bann skills koumsa, dimoun ti gannyen. Wi, wi, sorry, mon pe koup ou la, me selman, letan ou regarde, i annan en espes plo la, in terms of factors, en. Ledikasyon in tonbe, devlopman ledikasyon vokasyonnel pa pe marse. Sa ki nou pli gran problenm. Wi, i pa pe marse, nou bezwen import foreign labour. Me pa zis sa, menm sa de trwa dimoun ki reste nou, i annan en bon pe ki nou pa pou zanmen kapab, zot pa kapab, zot pa pou kapab zwenn labour market akoz problenm drog. So, in antre sibstans. OK, sa i vin supplementary to the original problem. Wi, but still, it is a factor. Wi. E ase signifikan. Ler ou annan en prizon ki overcrowded avek zis nou popilasyon ki devret nou workforce, se bann dimoun prodiktif, ki nou, nou pe peye pour feed zot 365 zour, ki asize Montagne Posée, sa osi, i annan, e sa se pa gouvernman ki responsab. Sa i en issue rezolisyon pour bezwen long term. Wi. Structural changes ki ou bezwen fer pour nou kapab counter sa. Msye Chow, letan ou regard tou sa la, napa en fakter, i annan en seri E mon kestyon se ki, eski nou pou vreman kapab al met lanmen lo tou sa la? Mon pa pou demann ou pou reponn sa, akoz nou letan pe fini, mon ti a kontan pas lo sa bann text ki pe tonbe la, telman kantite. Bann ki bann pwennvi plizoumwen parey, mon pa pou pas lo la, zot ava eskiz mwan pour sa. Sa dimoun i dir, bonzour Jules, avek ou envite, en deba tre enteresan ki nou pe apresye. Mwan mon dir ki nou annan solisyon, i pa neseserman ki nou pou rezoud li deswit, me nou devret kapab konmans enplimant serten bann desizyon. Absoliman. E sa dimoun i dir ki i mank direksyon dan serten ka, e i mank commitment bann ki dan pozisyon pour pran sa bann desizyon. Ou dakor ek sa? Wi, wi. Sa mon dakor. I annan dimoun i dir, Jules, koabitasyon pa pou ede pour fer pri lavi desann, akoz lopozisyon i la pour met presyon lo gouvernman pour delivre lo son bann promes, enkli pri lavi. Ler ou fer koabitasyon, lopozisyon, gouvernman, i santi zot konfortab. Se Msye David Henry ki'n anvoy sa SMS. I do not believe that salary increase will alleviate poverty in Seychelles. The best solution is decrease cost of living. There are unemployed people, a lot on welfare. So these people will always be poor. Ou le fer en pti reaksyon vitman lo la? Wi, non. Mon pa konnen sa, an realite, son problenm i sitan fondamantal ki si ou pa annan en solisyon fondamantal, ou pa pou kapab rezoud sa problenm. OK. Sa ki Paul pe dir i vre, keksoz dan son lozik, se bann bring dollars Sesel, e ki pe dir, mi met en pti not anba, i pe dir ki mon dakor, les sa bann forex antre dan nou sistenm. Nou a konnen ki mannyer apre nou pou depans li. Mon mazinen i pe fer referans lo sa retention, ki sa bann dimoun pe retain tou sa bann larzan. Pa bliye, Jules, ki kartel drog osi pe zwe en eleman, e zot pe gard nou forex. Mon le vitman koz lo sa pwen. I annan en analiz ki'n ganny fer ki kantite foreign exchange ki ganny sirkile akoz biznes drog, ki sa dimoun i dir, demen, si dizon ou pou netway e tir drog konpletman, i pou osi afekte nou lekonomi. Wi, i pou afekte parski kantite nou, si ou le, konman zot apel sa, nou floating economy i baze lo drog. Nou pa konnen ki kantite konpare ek lezot keksoz lezitim. Me selman i annan en bon poursantaz forex. Selman nou pou war li premyerman, i pou vin lo lenportasyon. Lenportasyon pou tonbe, vedir ki gouvernman pou ganny mwens reveni lo lenportasyon, e i vedir ki demann pour forex i ava diminye osi. So petet sa i ava annan en soz lo pri. Me selman mon krwar i tro bokou pour ekspekte ou pou kapab elimin problenm drog zis koumsa. Wi, wi, wi. Fodre mwan nou met tou dimoun dan prizon. Ki pa realistik, konpran? Wi, me selman sa ki ou pe dir, wi, si demen bomaten nou tir tou sa biznes, nou netway Sesel, i pou annan... Lekonomi pou tonbe. Lekonomi pou tonbe. Wi, wi, absoliman. Se sa ki dimoun pe dir, larzan foreign exchange ki pe sirkile dan nou lekonomi akoz biznes drog, li dir, i krwar ki ase signifikan. En lot teks i dir, Sesel i depan bokou lo lenportasyon, ki nou napa kontrol lo bann komodite, shipping, freight in ogmante, tou bann handling charges par Land Marine in ogmante, 3000 roupi pour en container 20 pye, 6000 roupi pour en container 40 pye, pri lavi, sa menm sa i ogmante, pri prodiksyon prodwi lokal in ogmante, elektrik i ogmante, transportasyon, me saler pa ogmante. I reste parey, wi. La nou problenm. Se ki nou, tou keksoz i ogmante, me sa ki pli enportan pour lavi dimoun, se son reveni, i pa sanze. E alor, ou standar lavi diminye. Savedir toulezour nou pe perdi nou standar lavi. I pe desann pli ba, pli ba, pli ba, pli ba. Pri lavi pe ganny afekte, bann etidyan osi tou i dan problenm. Pri lavi i ogmante, selman nou allowance lekol i reste parey. Etidyan UNICE pe sey voice out zot konsern, me nanryen pa pe ganny fer lo la. Sa ki nou gannyen i pa ase. Konstriksyon i enkrwayab, byento nou pou nepli kapab fer lakaz Sesel. Wi. E mwan mon pa war avek saler mwayen, bann saler ki nou annan dan pei, parski ler mon dir ou mon get sa statistik, pour en dimoun ki pe anploye, nou pou aste en bout later, fer en lakaz, apre repey sa dan son lavi. Mon pa krwar sa i pou arive. Avek sitiasyon aktyel la? Avek sitiasyon aktyel, mannyer i ete. Mon'n deza zwenn en dimoun, bon, pe lannen pase, i dir mwan, in al pret larzan, in aste en bout later, i pe reste ek son manman pour lenstan, dan government housing. In aste en bout later, avek bi pour fer son lakaz. Prezan mon dir, be konbyen tan pou pran ou pour repeye? Ler mon kalkile, i pou'n ganny pre 60 an avan i fin pey zis later, i pa ankor kapab fer lakaz lo la. Ou konpran? Lakaz pa pou fer. Egzakteman. En deba enteresan. Mersi Bonzour Sesel pour anmenn bann topik ki konsern nou. Parfwa, nou napa en lot mwayen pour nou eksprim nou. Se gran mersi atraver sa progranm ki nou kapab, nou osi, bann malere, met nou lavwa devan. La ozordi mon le dir, la ozordi mon le dir ki wi, Seselwa i mizer. Mwan mon enn ki mizer, mon annan kat zanfan, e saler ki mon gannyen pa ase pour donn zot ni menm manze pour en mwan. Wi. Me sa i serye. Me selman mwan, mon le fer en propozisyon avan nou fini. Wi. Lontan nou ti annan en sistenm saler legal ki ti baze lo hourly rate. Si ou ti anploye e ou ti travay 40 erdtan par semenn, savedir 8 erdtan par zour, 5 zour. Apre, ou fer tan kantite pour en mwan, e ou ganny peye le mwan. Si ou pa fer 50 erdtan, ou saler i baze lo konbyen erdtan ou pe travay. Selman tou louvraz ki ou bezwen fer par lao sa 40 erdtan, ou ganny one and a half times overtime rate, ou saler rate. OK. Si ou travay dan Dimans, sirtou bann dimoun dan lotel ki bezwen forse al travay dan Dimans, zot ganny de fwa sa hourly rate. Depi ler sa in kase, nou pe fer sa monthly wages. La ozordi, si ou gete, si ou annan en restoran, ou annan en cook, ou bezwen anploy de cook, parski si an ka sa enn i malad, ou bezwen kontinyen restoran, bezwen marse. Savedir ou pe pey de dimoun pour fer en louvraz. Me si ou ti pe pey sa cook on an hourly rate, en lot cook ki vini dir ou, si sa boug pa vini pour sa zour Sanmdi, mwan mon kapab vini pour 2, 3 erdtan, 4 erdtan. Kantmenm ou donn li de fwa son rate, ou pa mind, parski i tenir ou biznes. Me selman i donn en prodiktivite, i fer sa biznes kontinyen marse. Sa biznes pa bezwen allocate sa kantite larzan. Mwan, mon krwar in ler pour nou retourn lo sa kalite, konmsi sa in part of the productivity of labour, pour nou fer labour pli enterese pour travay. Pli travay, pli gannyen. La mannyer i ete, mon war kantite dimoun i drwa travayer, mon gete si mon pou rann li, mon pa war ki fer nou ti bezwen annan sa sistenm. Pey li son lepok ki ou dwa li. Si in travay an plis ki sa minimum ki lalwa i dir, ou bezwen pey li sa rate. OK, de dernyen kestyon, mon pa pou kapab fini lir tou sa bann teks. Nou'n vreman fer zefor. Savedir nou bezwen fer ankor en kou. Wi. Nou'n vreman fer zefor pour pas tou zot lopinyon. Wi. E annan dimoun i dir ki, ankor i fer sorti sa lopinyon, i dir, mon dakor, sakenn i annan son responsabilite, politisyen, politisyen, gouvernman, gouvernman, me selman mwan mon dir ki mon dezapwente avek toulede, akoz mon pe soufer, mwan avek mon fanmir. Pa fasil pour nou viv. Mon krwar dernyen fwa nou ti al en pti dinen ti 6 an pase, i pa posib, mon mizer. Selman Seselwa nou fyer, alor nou pa kontan dir sa mo, me lavi pour mwan avek mon fanmir i terib, e mon swete ki sa bann ki nou'n donn zot nou konfyans, zot omwen realize ki Seselwa pe soufer. Konmsi sa bann teks, mon pa konnen, mwan, i fer mwan dimal, Msye Chow, e i fer lapenn ler ou regard sitiasyon. Sel keksoz nou bezwen pran kont selman, napa en magic wand pour solve the problem. Selman parey a journey of a thousand miles starts with one step. Exactly. Nou bezwen fer serten keksoz fondamantal, sanze, Be se sa ki nou pe tarde pour fer, Msye Chow. Mon pa konnen akoz mwan osi, mon pa kapab konpran mwan. Ou konpran mwan? Wi. I annan en outcry la, dimoun pe dir, Seselwa nou mizer, larzan pa ase, e ou regard dimoun, ou remarke, i annan dimoun i dir avek ou ki i bezwen, i annan en madanm ki ti'n osi call pli boner, i dir ek ou i bezwen fer de louvraz, de louvraz, wi. I pe negliz son fanmir, ler i arive, i dir ek ou i telman fatige, ni menm lanvi pour manze i napa, i telman fatige. Lo social media, mon war enn de bann dimoun i dir se pa en fiy, annan 13 an, 14 an, pe asize, se pa tel landrwa. Selman mwan, ler mon war sa, mon dir, manman pe travay. Sanmenm. Me prezan sa i pe afekte fabrik nou sosyete. Wi, me sanmenm ki mon dir ou, si nou fer, nou sanz sistenm saler legal, fer vin hourly rate, sa dimoun i kapab vreman travay, me selman pa neseserman bezwen travay tou sa kantite, zis i sanz fason kot i travay, son employers i kapab kree, son employers i ava nobou kapab sustain sa biznes. Msye Chow, premye fwa mon gard en entervenan pour sa kantite letan, me selman mon pa kapab les ou ale san poz ou sa de pti kestyon vitman. En dimoun in koz lo koripsyon, eski bann larzan ki nou'n perdi atraver bann ka koripsyon in osi ede pour plonz nou en pe plis dan fon? Sa en kestyon ki en dimoun ti'n demande. Wi ek non. Wi, dan lesans ki sa larzan ti kapab ganny itilize better for the betterment of society. Me non, parski sa larzan nou'n earn, kanmenm in war li in antre dan koripsyon. Se in earn. Zis selman nou lekonomi in vin mwens, si ou le, resilient akoz koripsyon. Koripsyon in diminye nou kapasite pour nou donn en meyer lavi nou popilasyon. OK. Mr Chow, ou konvenki lo sa prensip ki sa plis, an Zanvye 2018, ki 6 bilyon roupi ki pe ganny tenir, asize dan kont sa bann dimoun, bann lotel, bann gro envestiser, ki si sa i vin dan lekonomi Sesel, ki i pou rezoud en gran parti nou problenm. Ou konvenki lo la? Wi, absoliman. OK, prezan, mon dernyen kestyon. Ki nou kapab fer? Ou'n dir, mon koz ek zot, ki ou mazinen sitwayen i kapab fer, e mon ti a kontan ki ou pa rezerv ou panse lo la, ou dir ek nou fran e onnet, ki aksyon ki sitwayen ou krwar merit fer, pour omwen fer tande ki i annan en konsern e ki nou le ki sa premye step i komanse. Sa Labank Santral an realite ki pou fer sa. I en pti pe teknikal ki difisil pour ale, pour dimoun pour ale, pour al dir konbyen nou pou fer. Me selman, si Labank Santral i sanz fason, nou pa bezwen pran larzan bann dimoun ki deza dan kont. Me nou bezwen sanz son fason ki bann reveni i antre. Ou pe koz lo en sanzman polisi osi la? Wi, polisi, absoliman. Absoliman, polisi. Sanz fason reveni antre, sa bann dimoun, sa bann larzan ki pe vini dan lefitir, ki toulezour pe antre, i antre dan lekonomi, dan marse, market. Prezan, an menm tan, si kondisyon i bon, avek sa lekonomi ki nou'n fer kree, sa bann ki pe kit zot 6 bilyon dan dolar, i prefere kit li an roupi. La nou pou ganny plis prezan. Ki ou krwar nou kapab fer, ki fason, eski i bezwen en advocacy la, eski, mon pa le dir sa mo, me selman mon pou dir, e mon espere ki dimoun pa mal enterpret sa ki mon pe al dir, eski nou bezwen annan en demonstrasyon? Anfen, mon pa konnen si sa pou marse lo Labank Santral. Peaceful one, konmsi kot nou dir ki annan en problenm pri lavi. An prensip, Labank Santral i endepandan. Savedir politik pa devret enfliyans zot desizyon. Be akoz ou pa pe tann nou lo la? Me sa en lot kestyon. Prezan sa, nou bezwen petet reget lekel bann dimoun ki travay dan Labank Santral. Nou bezwen annan at least en pli gran openness ki zis dir nou, monetary policy, sa, so, kisisa monetary policy? Nou pa konnen. La nou devret pe diskit sa, nou kapab anmenn en expert ki, parski bann lezot pei annan bann expert economist ki fer sa. Nou asize nou, kisisa monetary economics, kisisa, akoz nou bezwen fer li koumsa. Prezan nou a war ki mannyer, si nou le fer a lot fason, pour mwan, i annan zis en keksoz senp ki nou kapab fer. Wi. Si nou ariv sa pwen kot dolar ek roupi fix, e enn dan lot ou kapab servi. Ou kapab kit tou larzan dolar si ou le ou. Me selman dimoun i kapab prete sa dolar, ki la ou pa kapab fer avek sa bann euro. Ki bann sitwayen ou krwar merit fer? Mon konnen ki ou osi ou angaz en kantite dan sitwayennte, ledikasyon sivik. Ki en opsyon ki ou krwar, an konklizyon, sitwayen i kapab fer pour fer dimoun konnen, pour dir, omwen konsyan ki i annan dimoun ki mizer la? Mwan, mon krwar nou bann reprezantan i devret fer sa vin en issue ositan enportan parey Lasonpsyon i ete. OK. OK? Ki nou pou debate lo la. Lekel nou bann reprezantan? Lasanble. Mersi bokou, Msye Chow. Mersi pour vin avek mwan ozordi dan Bonzour Sesel. Nou'n vreman sirpas nou letan.